بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. واستشار رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه بالخروج إليهم أم يمكثوا في المدينة. فبادر جماعة من فضلاء الصحابة ممن فاته الخروج يوم بدر إلى الإشارة بالخروج إليهم، وألحوا عليه صلى الله عليه وسلم في ذلك. وأشار عبد الله بن أبي بن سلول بالمقام بالمدينة، وتابعه على ذلك بعض الصحابة، فألح أولئك على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنهض ودخل بيته ولبس لأمته، وخرج عليهم، وقد انثنى عزم أولئك، فقالوا: يا رسول الله، إن أحببت أن تمكث في المدينة فافعل. فقال: ما ينبغي لنبي إذا لبس لأمته أن يضعها حتى يقاتل. وأتي عليه الصلاة والسلام برجل من بني النجار فصلى عليه، وذلك يوم الجمعة، واستخلف على المدينة ابن أم مكتوم. Bân amusyawarah pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu dâ' ka ca-kancana Rasulullah بالخروج إليهم, kalabân kalowar إليهم dâ' ka ashab. أم يمكثوا في المدينة, atabâna neng-enneng pasèra Rasulullah في المدينة, neng Madinah. فبادر جماعة من فضلاء الصحابة, maka aghâncangaghi pasèra sakompolan dâri bânnya'-bânnya' otamana sahabat, ممن فاته الخروج يوم بدر, dâri orèng sè ngèpodhi dâ' kamman الخروج ponapa kalowar يوم بدر neng perang Badar, إلى الإشارة بالخروج إليهم, dâ' ka kalowar, إليهم dâ' ka kuffar, وألحوا عليه bân jhubet maksa pasèra فضلاء الصحابة عليه ngarsèn Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam في ذلك è dâlem الخروج. وأشار عبد الله بن أبي بن سلول, bân aparèng isyarah pasèra Abdullah ibn Ubay ibn Salul بالمقام بالمدينة, kalabân mukim neng è Madinah. وتابعه على ذلك, bân noro' dâ' ka'dissa' Abdullah ibn Ubay, على ذلك ing attas ka'dissa' mukim, بعض الصحابة, pasèra sabâgiyân sahabat. فألح أولئك على رسول الله, maka jhubet pasèra ka'dissa' على رسول الله ing attas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasèra فضلاء الصحابة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنهض, maka jâgâ, maka ngadeg pasèra Rasulullah. ودخل بيته, bân maso' pasèra Rasulullah, بيته dâ' ka dâlemma Rasulullah, ولبس لأمته, bân ngaghem pasèra Rasulullah لأمته dâ' ka rasoghân perrangnga Rasulullah, وخرج عليهم, bân kalowar pasèra Rasulullah عليهم dâ' ka para sahabat, وقد انثنى عزم أولئك, bân ongghu lemah ponapa sajjhâna orèng ka'dissa', artèna abiluk sajjhâna. فقالوا, maka mator pasèra sahabat, "يا رسول الله, dhu Rasulullah, إن أحببت أن تمكث في المدينة فافعل." Lamon kasokan, lamon senneng pasèra ajunan, أن تمكث dâ' ollè neng-enneng pasèra ajunan, في المدينة neng Madinah, فافعل, maka ngalakona pasèra ajunan. فقال, maka adhâbu pasèra Rasulullah, "ما ينبغي لنبي إذا لبس لأمته أن يضعها حتى يقاتل." Ma yanbaghi li nabiyyin, ta' samasthèna èkandi sèttong nabi, idza labisa la'matahu, bilâ ngangghuy sapa nabi la'matahu dâ' ka rasoghân perrangnga nabi, ayyadha'aha, dâ' ponapa ollèna nyabâ' pasèra nabi ha dâ' ka la'mah, hatta yuqatil, sampè' aperrang pasèra nabi. Wudi'a alaihi salatu wassalam, bân èpacabisin pasèra Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, bi rajulin, kalabân orèng lakè' min Bani Najjar, dâri Bani Najjar, fasalla alaihi. Maka ashalat pasèra Kanjeng Nabi alaihi ngatasèn rajul min Bani Najjar. Artèna sèdhâ. Wa dzalika yaumal jum'ah, bân dhinèng ka'dhissa' panèka arè Jum'at. Wastakhlafa 'alal Madinah, bân aghâbây ghântè pasèra Kanjeng Nabi ngatasèn Madinah, Ibna Ummi Maktum, dâ' ka Ibna Ummi Maktum. Panèka ghi' pagghun bâdâ neng è pembahasan Ghazwatu Uhud, Perang Uhud. Neng è ka'dinto èdhâbuwâghi, neng è kompolan-kompolan sè ampon tapongkor, ampon lastarè èterrangngaghi bahwa ketika neng è Perang Badar, orèng-orèng kafir bânnya' sè kala, maka saamponna molè Abu Sufyan makompol kaomma kaangghuy nyerrang dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kènto secara ringkes dhimèn. Saamponna dâpa' khabar dâ' ka Rasulullah bahwa orèng-orèng kafir nyerranga Rasulullah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makompol para sahabat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amusyawarah, amusyawarah dâ' ka sahabat, tapè Rasulullah kasokanna ta' mèntara kalowar, ta', artèna mempertahankan neng è kottha Madinah bisaos. Tapè sahabat panèka maksa dâ' ka Rasulullah kaangghuy kalowar ngadhebbhi moso. Dhâddhi kaangghuy kalowar dâ' ka Uhud. Kong-langkong è bâkto panèka orèng-orèng sè ta' mèlo perrang Badar. Dhâddhi rèkenna terro matèya syahid. Ka'dinto coba oladhin rèken kadhi ponapa semangatta para sahabat. Justru saamponna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Engko' ta' nyaman pèkkèran, engko' amèmpè bânnya' sapè-sapè èbelli." Mala sahabat mator, "Sapè sè èbelli ka'dinto abdhina, ya Rasulullah." Dhâddhi, dhâddhina semangat. "Abdhina, ya Rasulullah, abdhina cè' terrona matè syahid." Dhâddhi, bânnè ponapa rè kan karna matè syahid. Karna artèna sakalèya perrang ta' ngarep molè. Ka'dinto para sahabat. Ampon terros, ila akhirih. Saampon ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon malebbet ka dâlem. Pas sahabat ka'dinto pas sadar, pas adhâbu, sahabat arèya terlalu maksa dâ' ka Rasulullah. Dhâddhi, dhâggi' Rasulullah mon la mèjhil kalowar, pasra'aghi dâ' ka Rasulullah, jhâ' langsung pas maksa-maksa enga' jârèya. Iyâlah, saamponna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mèjhil, Rasulullah ka'dinto ampon ngagem rasoghân perrang. Maka saamponna sahabat mator, "Ya Rasulullah, ka'dinto abdhina saka'dinto, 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 ampon ngèrèng kasokanna ajunan, ya Rasulullah. Mènabi ta' kalowara dâ' ka Uhud, dhigghâl mempertahankan neng Madinah, maka ngèrèng sadhâjâna ka'dinto." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Mon seorang nabi la ngangghuy kalambhi perrang, ta' bisa jhâ' ècopot polè. Ta' bisa èbukka' polè." Satèya la kadhung angghep rèken copa la ghâgghâr ka tana, bâ' iyâ ètolonga polè, ta' bisa, enjâ'. Dhâddhi la harus kalowar satèya rèya la. Anu wis la. È bâkto ka'dinto, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ra'isul munafiqin, kepalana orèng-orèng munafik, jhâ' rèng la nyamana orèng munafik. Dhâddhi, setujuan ta' mangkat ka Madinah. Ta' setujuan bâdâ neng Madinah, setujuan ta' kalowar. Maka dhâri ka'dinto, ketika mangkat, tapè terpaksa mangkat, ka'dinto peggel, maka ka'dinto abâli neng è tengnga jhâlân. Sareng orèng-orèng sè pangèkot-pangèkotta. Ka'dinto secara ringkes tentang ponapa nyamana Ghazwatu Uhud, sè pagghun molaè dhâri bulân-bulân sè tapongkor ghi' pagghun tentang pembahasan Ghazwatu Uhud. Nah, è dhâlem masalah ka'dinto, bâdâ pan-saponapan arèkèna faidah sè èpondhut dhâri carèta ka'dinto, sè nomer sèttong, bahwa kadhi ponapa bângalla para sahabat. Wa ma'a dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagghun asyja'uhum, pagghun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè palèng bângal. Karena waqa'a faza'un fi nahiyatil Madinah. Pernah bâdâ mè-rammè neng è pèngghirra kottha Madinah. Dhâddhi sahabat ka'dinto mangkat dâ' ka'dissa', tako' mè' pas teppa' moso nyerrang, tako' mè' pas moso nyerrang, mangkat, ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ètemmo ampon dhâri ka'dissa'. Ngatètè'è jhârân, ta' ngangghuy pa-kapa, bengkang rèkèna jhârân ka'dinto, pas Rasulullah ka'dinto bân peddhângnga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Lan tura'u, lan tura'u." Enjâ', enjâ', jhâ' ko'-tako', jhâ' ko'-tako', adâ' pa-apa, adâ' pa-apa. Maksodda, sebelum sahabat keluar, Rasulullah ka'dinto ampon keluar kaadâ'. Bân keluar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadhibi', tadâ' sè nyarengngè. Ka'dinto juga termasuk tandhâ tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyja'un nas, palèng bângalla manossa. Neng è perang Hunain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maju, maju, maju terros Sayyidina Ali sè negghu' sangghâbâddhina, negghu' kodhârina jhârânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tako' sampè' merrè dâ' ka moso. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ana nabiyyu la kadzib, ana ibnu Abdil Muttalib." Ampon pernah èterrangngaghi, tapè kemungkinan bânnya' jhughâ sè ghi' ta' pernah mèreng. Ka'dinto bahwa, ka'dinto carètana Sayyidina Ali Zainal Abidin, bahwa potona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto dua sifat sè sangat menonjol neng è potona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer sèttong èngghi panèka syaja'ah, bângal. Sè nomer dua èngghi panèka sakha, loman. Ka'dinto manabi para habaib, ka'dinto ampon masyhur, ka'dinto ampon. So, jarang tadâ' habaib tako' panèka tadâ', tadâ' carètana, bagaimana bâdâ habib tako'? Sobung. Ka'dinto jhughâ habib ka'dinto cerrè' ghi sobung. Dhâddhi, alhasil, ka'dinto Hisham ibni Abdul Malik, ka'dinto ketika dâteng dâ' ka Makkah Al-Mukarramah, dari Baghdad, dari jauh kan, ketika datang dari Syam, dari Syam, datang dâ' ka Makkah Al-Mukarramah, ketika tawaf, maka maso' dâ' ka Hajar Aswad, maka ka'dinto ta' bisa. Orèng abhân-dhâlâmbhân, pagghun ta' èberri' kasempatan sareng orèng. Orèng ka'dinto, Hisham bin Abdul Malik bin Marwan ka'dinto ampon seorang rato, seorang raja. Ka'dinto ampon èkawal sareng polisi, tapè ta' kellar. Dhâddhina orèng bânnya' neng è, apa nyamana, neng è Hajar Aswad. Jadi ketika ta' bisa nyèyom Hajar Aswad, maka nyèngkrè molè entar ka Gunung Safa. Mangkana ka'dissa' nyabâ' kubbana, nyabâ' kubbana, pas ngabâssaghi dâ' ka orèng sè bâdâ neng è Masjidil Haram. Ketika ngabâssaghi dâ' ka Masjidil Haram, maka pas bâdâ orèng maso' kadhibi'. Kadhibi' ka'dinto sobung pangawalla, sobung pan-ponapana. Alaihi haibah, bâdâ haibana, wibawa, asurbanan, ajuba'an, maso' dâ' ka Masjidil Haram kalabân ngalocor aèng socana. Pas orèng ngapèyang sadhâjâ. Pas terros orèng ka'dinto ngècot Hajar Aswad. Dhâddhi, tacengnga' pangèkot-pangèkotta Hisham bin Abdul Malik itu tacengnga'. Sedangkan Hisham panèka seorang raja, ngècot Hajar Aswad, ta' bisa, orèng ta', sampè' èanoè bân polisi, bhâreng ta' orèng-orèng ta' ondur, pas ka'dinto atemmo apèyang dhibi', kadhibi' ka'dinto. Dhâddhi atanya dâ' ka Hisham bin Abdul Malik, "Pasèra ka'dissa'?" Hisham bin Abdul Malik onèng jhâ' pasèra ka'dinto, sakèng pas ngoca', "Ta' tao engko'." Dhâddhi, panèka tako' Aobâ atèna orèng pangèkot-pangèkot Hisham bin Abdul Malik, lamon abâlâ jhâ' pasèra panèka. Bân èngghi hasad. Maka è bâkto ka'dinto bâdâ seorang penyair, seorang tukang syair, tukang syair Arab, èngghi ka'dinto Farazdak, ka'dinto langsung jâgâ pas syair sampè' 200 bait. Asyair ngoca'aghi, "Lècèk sampèyan Hisham, lamon sampèyan ta' kennal dâ' ka panèka." Panèka orèng sè èkakennalèn tana haram Mekkah, orèng sè èkakennalèn Ka'bah, orèng sè èkakennalèn, ila akhirih, sadhâjâ padâ kennal kabbhi. Panèka pottrana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata panèka teppa' ka Sayyidina Ali Zainal Abidin ibni Husain ibni Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika panèka Hisham bin Abdul Malik mangkel pegghel, polana èca'-koca'èn, polana sampè' asyair, maka pas Farazdak ètahan. Sampon ètahan, dâpa' khabar dâ' ka Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin adhâbu, pakompol sadhâjâna dhunnyana, adhâbu, "Iyâ, bâgi dâ' ka Farazdak." Karena Farazdak rèya la abhilâ cucu'en Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, sampon èpakompol sadhâjâ èpangghi 10.000 dirham. Dhâddhi, pèssè sè dâri Sayyidina Ali Zainal Abidin panèka 10.000 dirham. Sampon dâpa' dâ' ka'dissa', maka Sayyidina Ali Zainal Abidin pasra'aghi dâ' ka Farazdak, maka ternyata Farazdak panèka ètahan neng è Usfan. Usfan panèka jhâu dâri Makkatal Mukarramah, sekitaran 70 kilo. Neng è Usfan panèka jhughân bâdâ Bi'rut Taflah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ajhâb entar sareng Syaikhona Ismail rahmatullah alaih, rombongan bânnya' sadhâjâna para thalabah, sadhâjâ para ulama, termasuk è bâkto ka'dinto Sayyid Hamid Al-Kaf. Dhâddhi, lakar mangkat dâri Makkatal Mukarramah khusus entar dâ' ka Bi'rut Taflah ka'dinto. Bi'rut Taflah panèka somor sè pernah èpèduwin sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Somor panèka asat sobung aèngnga, sobung pan-ponapana. Sampon èpèduwin sareng Rasulullah, maka pas subur aèngnga pas nyombher sampè' ila yaumina hadza, sampè' bhâdhân kaulâ entar dâ' ka'dissa' aèng panèka rajâ, somor panèka rajâ. Mungkin dâri ka'dinto sampè' ghân perrèng panèka. Somor bunter, rajâ. È bâkto panèka ènyamaè rihlah ilmiyah, rèkena pemberangkatan ilmu rèken. Dhâddhi, bâkto panèka Syaikhona Ismail asareng sadhâjâ thalabah ngèbâ bis bhâreng rèken. Parlo entar aziarah dâ' ka somor panèka tok. Tapè panèka kan sunnah rèken. Bahkan neng è dâlem kitab Idah, syarahna Idah èsonnattaghi, "Wa yusannu an yazural abar allati thabata anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a fiha wa ightasala fiha." Sonnat entar dâ' ka asar-asar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk somor, termasuk sunnah panèka hokomma. Artèna, kèng karo pèra' entar ka somor, rèken, tapè panèka ajhâng-onjhâng ngèbâ dhâ'ârân dâri Makkatal Mukarramah, èbâdhâin. Dâri ka'dissa'. Apa kompol sadhâjâ. Pas lastarè mondhut aèng, lastarè awudu, lastarè makon èkèbâ. Pas Syaikhona Ismail alèngghi neng è pelataran è bâbâ, salat, pas acarèta. Acarèta tentang somor panèka. Acarèta tentang Ghazwatu Bani Sulaim. Sabâb neng è seddhi'in somor panèka bâdâ ghunong, neng è ghunong panèka terjadi peperangan Ghazwatu Bani Sulaim. Sè ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama èsyari'attaghi shalatul khauf neng è perang panèka. Dhâddhi, ngaparlo rèken. Lastarè ka'dinto, Syaikhona Ismail acarèta, carèta, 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 pas makon dâ' ka Al-Faqir, dâ' ka bhâdhân kaulâ, sopajâ ètolès rihlah rèya rèken. Parjhâlânan sè dâri Makkatal Mukarramah dâ' ka rèya, engko' sè acarèta, sè ila akhirih panèka tolès. Pas ètolès sareng Al-Faqir, sareng bhâdhân kaulâ, neng è sèttong risalah, ènyamaè Minhatul Karimil Mannan bir Rihlati li Ziyaratil Bi'ril Mubarakati bi Wadi Usfan, suhbata Syaikhina Ismail Utsman. Dhâddhi panèka sampè' dhâddhi kètab rèkèna. Dhâddhi carèta panèka rèkèna. Pas acarèta Syaikhona Ismail bahwa lambâ' ghi' ngajhi dâ' ka Syaikhona Syekh Hasan Masyad, panèka pernah jhughâ alèngghi dâ' ka Uhud, panèka pas acarèta neng è Uhud. Acarèta tentang perang Uhud èngghi sè samangkèn teppa'na bahas panèka. Acarèta ila akhirih, pas carèta ka'dinto ètolès sareng Syaikhona Ismail dhâddhi risalah jhughâ. Dhâddhi risalah jhughâ. Dhâddhi panèka Syekh Ismail makon dâ' kabâdâ'ân kaulâ, rèkèna nèndhâ rèkèna serratna Syekh Ismail dhibi'. Syekh Ismail dhibi' pernah ngèrèng ghuruna Syekh Hasan Muhammad Al-Masyad. Pas ètolès, èsabâ' risalah. Tiba Syaikhona Ismail, pas makon dâ' kabâdâ'ân kaulâ. Bahkan è bâkto panèka, bâdâ fotona bhâreng rèkan. È bâkto panèka Syekh Ahmad Damanhuri jhughâ ngèrèng. Syekh Ahmad Damanhuri panèka teppa' kompoyya Syekh Muhammad Nawawi Banten. Panèka termasuk min masyayikh Makkah jhughâ. Masya Allah, Syekh Ahmad Damanhuri Arman panèka, Masya Allah, cè' sanget mahabbah dâ' ka Al-Faqir, dâ' kabâdâ'ân kaulâ. Panèka jhughâ termasuk sè amulazamah dâ' ka Syaikhona Ismail. Artèna, mulazim dâ' ka Syaikhona Ismail. Ampon seppo, seppowan dâri Syaikhona Ismail, ampon atongket. Tetapi, na, Masya Allah, mulazamah dâ' ka. Ka'dinto, bâjâna Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Banten. Neng sèttong sa'at, bâdân kaulâ pernah èkasareng jhughâ sareng Syaikhona Ismail Utsman Az-Zain, ponapa nyamana, konjhângan dâ' ka Jeddah, konjhângan dâ' ka Jeddah, ka'dinto salameddhân romana Della. Della Syarika Della, Syarika Della, Syarika Bin Laden, sè palèng rajâna pemborong sa-naghârâ Arab. Panèka aghâbây roma neng è Jeddah, salastarèna aghâbây roma pas asalameddhân. Roma panèka sakilo masaghi. Sakilo masaghi, paghârra panèka. Neng è paghârra panèka bâdâ kubbana, ponapa pokokna ghâ' sowarghâ. Bâdâ kubbana, panèka, Masya Allah, roma, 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 roma. Romana panèka model Somakkah sasèbâ' ka'dissa'. Model Somakkah sasèbâ'. Masya Allah. Dhân kaulâ ta' mangkèn. Ta' toman maso' dâ' ka romana ratos sakèng panèka, pon la cè' pon dhân kaulâ, Masya Allah, tajângnga'. Labângnga panèka ngangghuy emmas. Ngangghuy bârâmpa emmas. Syaikhona Ismail aghâjâ' ka Syekh Ahmad Damanhuri panèka aghâjâ'. Adhâbu, "Engko' jhâ' sangè berri' sèttong rè tandhâ," jâ. "Apa napa, Sidi?" "Lamon bâdâ rosak ta' kellar sè aghântèna," jâ. Polana emmas panèka. Subhanallah. Ampèrra panèka, ampèr panèka, wajâ ampèrra panèka. Tetapi, na, kita sareng para santrè-santrè ta' kabuwâ', karena neng ampèrra panèka possa' kalabân bhâng-kembhângan, pokokna seperti alas. Dhâddhi, subhanallah, cè' pon dhân kaulâ sè alas èkèbâ dâ' ka kottha, sè kottha èkèbâ dâ' ka alas. Alas ampon persis alas. Bâdâ ka'-bungka'anna, bâdâ mano'en berkicau, ponapa sadhâjâna, bâdâ aèng, bâdâ, kènto neng ampèr kènto. Subhanallah. Akhirnya keluar Syaikhona Ismail. Adhâbu, "Idza tasa'at amru dhaqa." Dhâddhi, bilâ jembhâr parkara panèka dhâddhi sempit. Sabhâligghâ, idza dhaqal amru ittasa'a. Dhâddhi, subhanallah, rihlah ilmiyah. Rihlah ilmiyah. Dhâddhi, subhanallah. Maka, bâkto ka'dinto, ghi' zaman lambâ' panèka. Maka, sareng sadhâjâna para santrè-santrè sadhâjâ mangkat dâ' ka'dissa', dâ' ka Usfan, maka pas Syaikhona Ismail acarèta tentang Ghazwatu Bani Sulaim. Nah, neng è dinna' rèya tèbâ peperangan Ghazwatu Bani Sulaim. Moso dâri dinna', Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' Kanjeng Nabi sopajâ asholat, sholatul khauf, ila akhirih. Pas, tapè samangkèn Bi'rut Taflah panèka ampon sobung, amponan, ampon sareng pamarènta ampon ètotop. Karena pamarènta panèka ta' patè endâ' dâ' ka asar-asar Nabi. Subhanallah. Nas'alullah salamah, ponapa polè è zaman samangkèn, è zaman samangkèn ampon bâdâ khabar bahwa Sayyid Ahmad bin Muhammad Alawi Al-Maliki ampon resmi ta' bisa morok. Ka'dinto termasuk bârâng sè musibah dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Karena ampon tauqi', menandatanganin sè dipersetujukan sareng pamarènta, sareng sadhâjâna ulama, bahwa Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi ta' bhâkal mokka' labâng dâ' ka pasèra bhâi. Dhâddhi labângnga terros èkunci, ètotop. Ka'dinto bâdâ CCTV-na sadhâjâna. Ka'dissa' namong Sayyid Ahmad bin Muhammad Alawi ka'dinto coma molang neng santrè dâlem malolo. Dhâddhi mènabi orèng acabis ampon ta' bisa, ampon. Subhanallah, ka'dinto termasuk sè memprihatinkan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Mangkana bânnya' pottra-pottrana kèyaè sè mondhuk neng Makkatal Mukarramah palèman karena ampon ta' bisa ngajhi. Nas'alullah al-faraj, malar mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhuli èparèngè kajembhârân. Kong-langkong neng è dâlem saat-saat samangkèn ka'dinto, karena juga ampon bâdâ khabar bahwa Masjidil Haram insyaallah sakejjhâ' ghi' bhâkal èbukka'. Dhâddhi ka'dinto juga termasuk sè Subhanallah, ka'dinto, sanajjân rè kèna bânnè naghârâ bhâdhân kaulâ dhibi', tetapi ka'dinto kan termasuk pusat, dhâddhi pusat Islam. Ka'dimma lambâ' orèng Partama lambâ' bhâdhân kaulâ ghi' bâdâ neng Makkatal Mukarramah, ghi' partama mondhuk neng Makkatal Mukarramah, ghi' partama ka Makkatal Mukarramah, ka'dinto ghi' nyapo' Sayyid Muhammad molang neng Masjidil Haram. Sadhâjâ para masyayikh-masyayikh molang neng Masjidil Haram. Lastarè ka'dinto ta' bisa bhunten. Ètahan, ta' kèngèng. Lastarè ka'dinto sampè' samangkèn, sampè' orèng molanga neng è compo' dhibi' panèka jhughân ta' èbâghi. Akadhi sè ampon Sayyid Ahmad bin Muhammad Al-Maliki ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto sanget-sanget memprihatinkan dâ' ka bhâdhân kaulâ. Coma alhamdulillah, è saat samangkèn Syekh Muhammad ghi' pagghun, ta' akadhi Sayyid Ahmad, rèkèna ghi' pagghun tetep bisa molang, tatapèna jhughân sanget membatasin. Syekh Muhammad panèka jhughân ta' laju pas lancar molang mènabi dâ' ka santrè lowar. Mènabi santrè dâlem ghi' tetep pagghun. Dhâddhi ka'dinto, subhanallah, pas è zaman samangkèn jhughân bânnya' para masyayikh, bânnya' sè adhingghâl dhunnya. Sayyid Ahmad Ar-Ruqaimi ka'dinto adhingghâl dhunnya, ummina Sayyid Muhammad adhingghâl dhunnya, kèngèng sabulân ummina Syekh Muhammad adhingghâl dhunnya, rajina Syekhona Syekh Ismail adhingghâl dhunnya. Dhâddhi sadhâjâ para masyayikh-masyayikh ka'dissa' sè adhingghâl dhunnya, lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maka, saka'dinto, dhâddhi neng è zaman Kanjeng Nabi, ka'dinto paperrangan sè sangat rajâ, sè sangat, sè artèna sè pas èkaènga'è sareng orèng neng Perang Badar, ka'dinto terjadi tahun kedua Hijriah, Perang Uhud neng tahun ketiga, bitsaniyatin Badrun wa Uhudun bitsalitsi, ila akhirih. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalowar dâ' ka Uhud abhâreng 1000 para sahabat. Tapè dâpa' dâ' ka tengnga jhâlân, 300 molè. 300 sè molè. Karna èbhârengngè sareng Abdullah bin Ubay ka'dinto. Abdullah bin Ubay ka'dinto kan ta' kenceng bhuntenan. Dhâddhi noro' sakèng terpaksa. Maka dâpa' tengnga jhâlân molè abâli. Dhâddhi 300 molè. Dhâddhi akarè 700 orèng. 700 ka'dinto amoso orèng 3.000 dâri orèng-orèng kafir. Ka'dinto bayangkan kadhi ponapa. Ta' ghânjhing arè kèna. Tapè ka'dinto selalu nasrullah, selalu pertolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu dâteng ketika orèng-orèng atawakkal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ampon mulai dâri lambâ' padâ sadhâjâna, tasyabahat qulubuhum, mulai ghi' dâri zaman Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam, sampè' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Musa panèka, orèng 200.000 Nabi Musa, ka'dinto Fir'aun 2 juta. 2 juta Fir'aun ka'dinto sareng rombonganna. Ka'dinto patè'-patè'na èpakalowar sadhâjâna, patè'na ka'dinto èkalongè emmas. Patè'na Fir'aun panèka sè maksod rèya. Dhâddhi ka'dinto, masya Allah. Sè kaomma Nabi Musa ka'dinto namong 200.000 karo orèng. Tapè sampè' terakhir pas terperosot. Neng è kanan ghunong, è kacèr ghunong, neng è ka'dissa' ghunong, pas neng ka'dinto, ponapa, tasè'. Dhâddhi ta' bisa, ta' nemmo buruwân. È ka'dimma ka'dinto Nabi Musa, "Inna lamudrakun." Kita panèka ampon la mesthè kala rèya. Qala, "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin." Enjâ'. Sanajjân kan secara zahir lakar kala, tapè kita andi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ta' osa, ta' osa, ta' osa, ta' osa sossa, ta' osa apa. È bâkto panèka Nabi Musa ghi' ta' onèng jhâ' ponapa rèya kan, sakèng dârina syiddatut tawakkul dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa ghi' ta' onèng jhâ' lakar bhâkal èpamaso'a dâ' ka tasè'. Ghi' sobung wahyu, sobung pamarapan. Sakèng dârina, ponapa nyamana, dârina tawakkalla Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Maka Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam saamponna para' Fir'aun, maka buru Nabi Musa panèka pas èparèngè wahyu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Anidrib bi'asakal bahr." Pokol tasè' jârèya. Pas terros èpokol, pas pecca tasè' panèka, pas maso'. Maso' dâ' ka tasè' sadhâjâ. Bingong sè Fir'aun panèka. È bâkto panèka, "Adhu, maso'." Dhâddhi, è bâkto panèka Fir'aun ampon onèng jhâ' lakar panèka nabi. Mon dâ' iyâ nabi ongghu. Ta' bisa jhâ' mon ta' nabi rèya. Tapè panèka ampon ta' bisa, ampon katotop, ampon la pagghun ta' ngèmannaghi. Maka pas ngoca' dâ' ka kaomma, "Ayo, abâsaghi, wa', tang kabulâ, tang kabulâ engko'." Ngoca' kabulâ-kabulâ panèka. "Tang kabulâ-kabulâ engko'. Tasè' tondhu' ka tang kabulâ engko'." Ngoca' tang kabulâ panèka. Panèka ngoca' dâ' ka kaomma, "Ayo, maso', bâ'na, maso', maso'. Tabâng, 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 tabâng." Sè Fir'aun panèka buruwâ. Sè Fir'aun panèka, "Ayo, tabâng, tabâng, tabâng. Engko' di-budi," ca'èpon sè Fir'aun. Dhâddhi, kaomma sè soro maso' kaadâ'. Sè Fir'aun panèka buruwâ. Pas Fir'aun panèka nompa' himar, ponapa nyamana, himar panèka èbiluk. Èbiluk buruwâ. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, Malaikat Jibril nompa' himar. Nompa' himar. Himarra Fir'aun panèka himar lakè', sè himarra Malaikat Jibril panèka himar binè'. Himar binè'. Saamponna abiluk buruwâ, pas èrayu sareng himar binè'en Malaikat Jibril. Sè himar lakè'en, himar lakè'en Fir'aun panèka. Dhâddhi, pas abiluk polè noro' himarra Malaikat Jibril. Sè Fir'aun panèka ampon abiluk ka tandhâ. Dhâddhi, pas pagghun noro' himarra sè Malaikat Jibril panèka. Dhâddhi, pas sè Fir'aun ka'dissa' bingong-bingong, pas ngoca', "Ayo, ayo, maso'," èko. Tapè panèka ampon bingong, apa kan ampon. "Maso', maso'." Saamponna maso', maka sadhâjâ maso', maka pas ètengngep sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètengngep pas, dhâddhi sè sabellâ ka'dissa' pagghun ta' ètengngep, sè sabellâ ka'dinto ètengngep. Terros sampè' sadhâjâna. Sampè' entas, sampè' sobung sama sakalè. Jadi, saamponna ongghâ dâ' ka attas, maka kaomma Nabbhi Mosa ngoca' dâ' ka Nabbhi Mosa, "Kaulâ ta' parcajâ jhâ' Fir'aun panèka, ponapa nyamana, tasellem." Mangkana kaomma Nabbhi Mosa panèka sanget bandel rèkana. Mangkana neng è dâlem Al-Qur'anul Karim, carètana Nabbhi Mosa kada yastaghriqal Qur'an. Mulai dâri awal sampè' ka terakhir ka'dinto carètana Nabbhi Mosa. Mènabi salaènna dâri Nabbhi Mosa ka'dinto ta' bhunten. Nabbhi Allah Adam èngghi neng sorat Baqarah, Nabbhi Allah Yusuf neng sorat Yusuf, Nabbhi Allah ka'dinto. Tapè Nabbhi Mosa ka'dinto mulai dâri adâ' sampè' ka budi. Ka'dinto ponapa hikmatta? Hikmatta polana ommaddhâ Nabbhi Mosa ka'dinto sanget bandel. Sanget bandel. Jhâ' ka'dinto ampon la marè nèngalè'è, jhâ' lakar ampon la orèng kafir rèkan, ampon la tasellem, marè ampon nèngalè'è kalabân mata dhibi'. Saampon entas, ka'dinto pas amangghi sareng orèng mamahat, ponapa nyamana, patung, ka'dinto pas ghi' ngoca', "Ij'al lana alihan kama lahum, ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Ghi' mènta idin ka Nabbhi Mosa, "Nabbhi Mosa, ghâbâyyâghi pangèran abdhina èko." Akadhi ka'issa'. Subhanallah, bandel sara. Dhâddhi, panèka ta' parcajâ bahwa Fir'aun panèka tasellem. Maka pas Nabbhi Allah Mosa alaihi salatu wassalam mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Adhu, Ghustè, anyo'ona buktè bahwa Fir'aun ka'dinto." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Tsumma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Maka engko' nyalamettagina bhâdhânna Fir'aun jârèya. Litakuna, maka pas ngantang bhâdhânna Fir'aun panèka ètangalè'è ampon matè. Maka jelas rèkana matè ampon. Maka, ponapa, buru parcajâ kaomma Nabbhi Allah Mosa alaihi salatu wassalam. Dhâddhi, saka'dinto Nabbhi Allah Mosa alaihi salatu wassalam kan ngajhâk, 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 ngajhâk. Ètoronin tis'a ayat sampè' sangang ayat, ila akhirih, sadhâjâna ka'dinto. Alhasil, Nabbhi Allah Mosa alaihi salatu wassalam mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Adhu, Ghustè, pabinasa'aghi Fir'aun." Karena ampon ta' bisa, rèkan ta' bisa ngèmanaghi jhughâ, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Iyâ, Mosa, engko' bhâkal matasellem Fir'aun." Dhâddhi, istijabah du'ana Nabbhi Mosa. Dhâri istijabana du'ana Nabbhi Mosa ka tasellemma Fir'aun, kabuktèna istijabana du'ana Nabbhi Mosa 15 taon. Dhâddhi panèka jhâ' pernah putus asa. Jhâ' pernah putus asa. Seorang nabi panèka ghi' ta' langsung, bhunten. Pon polè, ghi', seorang nabi panèka ghi' èjhânjhi'in. Ghi' ta' langsung, jhâ' pernah putus asa. Alihhu bid-du'a. Neng è sa'at panèka saamponna, lamon lakar ongghu-ongghu, yamuddu yadaihi, insyaallah, neng sèttong sa'at, insyaallah bhâkal èkabbhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sadhâjâna bâdâ bâktona. Sadhâjâna bâdâ bâktona. È sa'at Nabbhi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam panèka kan ghi' bânnè bâktona panèka. È sa'at Nabbhi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam èpokol sareng tan-tarètanna, è sa'at Nabbhi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam ècabbhur dâ' ka dâlem somor, panèka ghi' kana' Nabbhi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam. Ècabbhur dâ' ka dâlem somor, panèka, sareng Nabbhi Allah Yakub alaihi salatu wassalam, Nabbhi Allah Yusuf panèka èkalongè jimat. Jimat panèka ternyata rasoghân. Dhâddhi panèka rasoghân èleppet, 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 sotra rèken èleppet, èleppet begini, pas èghâbây kalong, èkajimat Nabbhi Allah Yusuf alaihi salatu. Rasoghân panèka rasoghânna Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim panèka ollè rasoghân panèka dâri sowarghâ. Dhâddhi rasoghân panèka rasoghân sowarghâ. Rasoghân sowarghâ panèka Nabbhi Ibrahim ketika ècabbhur dâ' ka dâlem tomang sè aèssè apoy ka'dissa'. Dhâddhi panèka Nabbhi Allah Ibrahim panèka, orèng panèka aghâbây tomang, sampè' orèng panèka awasiat, "Cong, engko' mon matè sènga', yâ. Arèya bâdâ kaju tono, arèya sabâ'aghi dâ' essa'. Ghâbây obbhârrâ Ibrahim. Subhanallah, panèka sadhâjâ padâ Nabi Ibrahim kadhibi' terro. Pos wajah tomang panèka. Possa'. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ dâpa' dâ' ka tempatta pangobbhârânna Nabi Ibrahim panèka. Neng è Turki. Masya Allah, panèka rajâ. Dhâddhi, panèka sè nyabâ'â Nabi Ibrahim dâ' ka dâlem jhurang, dâ' ka dâlem somor, tomang panèka, ta' onèng carana, dâ' remma sè nyabâ'â. Jhâ' rèng mon nyemma' panèka panas. Kan panas apoy panèka. Dhâddhi, dâ' remma sè carana. Ngobbhârâ Nabi Ibrahim, tapè sè ngobbhârâ ta' bisa, karena apoy panas. Maka akhèrra amusyawarah, Nabi Ibrahim panèka ètalè'è, pas èdhibâl. Ngangghuy dhibâl. Èdhibâl, sret, iyâ, cor Nabi Ibrahim. Dhâddhi terros Nabi Ibrahim ka'dissa' sampè' Nabi Ibrahim panèka ghâgghâr dâ' ka dâlem somor panèka. Samponna ghâgghâr dâ' ka dâlem somor, maka talèna panèka ècapo' èkello'. Pas Malaèkat Jibril toron, abhâkta rasoghân dâri sowarghâ, pas èpakon angghuy sareng Malaèkat Jibril. Kuni bardan wa salaman, bâdâ'â bâ'na apoy, cellep bân salamet dâ' ka Nabi Ibrahim. Ca'èpon ahli tafsir, jhâ' sakèng Allah Ta'ala ta' dhâbu salaman, nèka Nabi Ibrahim kacellebbhân. Bâdâ neng è dâlem apoy panèka. Nabi Ibrahim saamponna kalowar dâri panèka, pila èdhâbuwâghi Nabi Ibrahim pèttong arè bâdâ neng è dâlem apoy panèka. Dhâddhi, Numrud panèka bâdâ neng è attas, bâdâ neng è, ponapa nyamana, istana, bâdâ neng è attas istana. Panèka Numrud panèka ngabâsaghi dâ' ka è bâbâ sè Nabi Ibrahim sè èobbhâr ka'dissa'. Dhâddhi, tacengnga' sè Numrud, "Wah, ma' ta' matè Ibrahim rowa?" Pas, ma' bâdâ bhârengnga Ibrahim rowa. Adon-candonan bân bhârengnga, jhâ' kadhibi' ghellâ' sè anu. Panèka malaèkat ternyata. "Sapa rowa?" "Ongghu dhâggi' mon Ibrahim kalowar dâri anu rowa, bân sèngko' ètanya'aghina Ibrahim, engko' nyambelliyâ onta 100 onta." Panèka padahal kafir, kan, sè Numrud panèka. Pas èolok bân Numrud panèka Nabi Ibrahim kalowar. Pas ngoca' sè Numrud, "Inna rabbaka la'azim." Padahal Numrud panèka ngako pangèran. Tapè bâkto panèka ngoca', "Pangèran bâ'na aghung ongghu," èko. Sampè' bâ'na jârèya salamet, ta' bisa, ila akhirih. Engko' rèya ngako pangèran, tapè engko' ta' bisa. Subhanallah. Jadi, maka, "Aufi binadrik," ca'èpon sè Nabi Ibrahim, "Bâ'na nadhar ila akhirih, nyambelli bâ'na." "Iyâ, engko' nyambelli." Maso' polè Nabi Ibrahim. Lah, rasoghân panèka, sareng Nabi Ibrahim èparèngaghi dâ' ka Nabi Allah Ishak. Sareng Nabi Ishak èparèngaghi dâ' ka Nabi Allah Yakub. Sareng Nabi Allah Yakub èparèngaghi dâ' ka Nabi Allah Yusuf. Dhâddhi, pas èangghuy, ketika Nabi Allah Yusuf bâdâ neng è dâlem somor, Malaèkat Jibril toron, èbukka' jimat ghellâ' ka'dissa', pas èangghuyaghi dâ' ka Nabi Allah Yusuf. Maksoddhâ, ketika kalambhi panèka èangghuy sareng Nabi Yusuf, padahal somor panèka semma' dâ' ka dâlemma Nabi Yakub. Neng è seddi'in kan, panèka sè ngoca' èkèbâ dâ' ka Ain Main panèka neng è seddi'in, neng Yurdun panèka. Semma'. Nabi Allah Yakub è bâkto panèka ta' ngarassa'aghi pan-ponapan. Karena ghi' bânnè bâktona. Tapè ketika Nabi Allah Yusuf alaihissalatu wassalam dâpa' dâ' ka Messer, ampon pan-saponapan taon, ampon Nabi Allah Yusuf ampon dhâddhi rato. Tan-tarètanna kabbhi dhâggi' dâteng dâ' ka Nabi Allah Yusuf alaihissalatu wassalam, mènta ila akhirih, carèta sè sanget lanjhâng. Saampon èpangghi sareng Nabi Allah Yusuf, Nabi Allah Yusuf aparèng rasoghân panèka jhughân dâ' ka tan-tarètanna. Iyâ, karena panèka Nabi Allah Yakub dâpa' khabar dâ' ka Nabi Allah Yusuf bahwa Nabi Allah Yakub ampon ta' ngoladhin. Dârina segghut molar, segghut molar, segghut molar, segghut molar. Dhâddhi, Nabi Allah Yusuf adhâbu, "Arèya bâgi dâ' ka, dhâggi' bâ'na dâpa' dâ' ka Aba, arèya, anuwaghi dâ' ka Aba, insyaallah irtadda basira." Aba jârèya insyaallah bârâs songkanna sè buta. Lah, panèka èpasra'aghi dâ' ka tarètanna neng è Messer. Neng è Messer panèka, dâri Messer ka Urdun saponapa jhârâ'ân? Jhâu. Panèka dâpa' bâuna kalambhina Nabi Allah Yusuf dâ' ka Nabi Allah Yakub. Dhâddhi, mènabi ampon lakar la faraj, ampon la kajembhârân, ampon bhâkal tèbâ'â, maka sadhâjâna khariq lil 'adah. "Inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun." Engko' ma' ngèdhing bâuna Yusuf, ca'èpon sè Nabi Yakub. Ma' ta' matè jâ' Yusuf arèya ghi'ân. "Laula an tufannidun." Ternyata dâteng pas fartadda basira. Qamisu Yusufa idh ja'al basyiru bihi. Fartadda basira. Bâdâ dua bait syi'ran. Qamisu Yusufa idh ja'al basyiru bihi. Idhhab ayyuhar ramadu. Hadisan. Dhâddhi, fartadda basiran, maka pas langsung. Dhâddhi, sadhâjâna bâdâ ca'èpon sè ulama, sadhâjâna bâdâ bâktona, tatapèna sè penting jhâ' pernah putus asa. Insyaallah, jangankan kita, karena seorang nabi bisaos, Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam, panèka nyo'on kan, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara." Ya Allah, pabinasa'aghi kaum abdhina ila akhir. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Iyâ, Nuh, engko' matasellem dâ' ka kaumma bâ'na. Engko' bhâkal," panèka jhâu, "engko' bhâkal mabanjir ila akhirih, bhâkal mamatè. Bâ'na, Nuh, bân kaumma aghâbây parao." "Dâri ponapa, Ghustè?" "Iyâ, dâri ka'-bhungka'an." "Ka'dimma ka'-bhungka'an?" "Iyâ, namen." Ghi' namen panèka. Dhâddhi ghi' namen ghi' buru tombu panèka. Ghi' saponapa taon panèka sampè' ila akhirih. Dhâddhi, panèka ampon la istijabah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon èjhânjhi'in. Iyâ, engko' lakar tano. Tapè bân kodhu al-akhdhu bil asbab, kodhu ngala' kalabân sebab. Namen bâ'na, jâ'. Ghi' dhâddhi ghi' buru namen, ghi'. Tapè Nabi Allah Nuh èngghi kan omorra ampon alfu sanatin illa khamsina aman. Dhâddhi, subhanallah, insyaallah, ya'til faraj, insyaallah, pokokna kita rè kèna muqin bil ijabah, wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Sè penting kita radina billahi rabban wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Pangèran. Jâ' adhâbu ghuru bhâdhân kaulâ, Syekhona Syekh Yahya Buraish, ketika bhâdhân kaulâ mengadu ila akhirih, adhâbu, "Jaffatil aqlam, wa ma lana illa du'a." Dhâddhi, kolam arèya la kerrèng kolam, tatapèna kita èpakon kaangghuy adu'a. La yaruddul qada illa du'a. Dhâddhi, panèka pagghun adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è dâlem du'a, zat du'a panèka ampon lakar dhâddhi ibadah. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Sabâb neng è dâlem du'a idharul faqah wal iftiqar ilaihi subhanahu wa ta'ala. Adzahirraghi kabhutowan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng adu'a panèka jhâ' ngarep rèkèna ponapa, bhârâng sè èkadu'a panèka èkaollè, bhunten, tatapèna idharul faqah, ngadzahirraghi kabhutowan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa li hadha sirri ad'u fi yasari wa asari." Qad kafani ilmu Rabbi, mon polana Allah Ta'ala ampon cokop onèng ampon. Sanajjhân ta' adu'a, ampon la cokop rèkèna onèng. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari, dâri parmonyo'onan. Tapè, "Wa li hadha sirri ad'u," karena sir panèka Panèka sir ponapa? Izharul ubudiyah wal faqah. Adhahirraghi kabhutowan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân adhahirraghi ila akhirih. Maka dâri panèka, "Wa li hadzal sirri ad'u, ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ngennala sampèyan dâ' ka Allah neng è sa'at bhunga, bânnè neng è sa'at sossa malolo. È sa'at bhunga justru sè, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'rifka fis syiddah. Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngaonèngè dâ' ka sampèyan neng è dâlem bâkto malarat. Panèka sè sangat-sangat sulit. Karena ketika orèng senneng, ketika orèng bhunga, ketika orèng nè'mat, panèka biyasana panèka loppa. Ketika orèng panèka musibah, ketika orèng panèka sempit, ketika orèng panèka biyasana orèng panèka buru enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tor kadhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor kadhâng lakar èpasapanèka rè kan. Dhâddhi èpasempit, èpasempit, bâ, ta' ghellem enga' ka engko'. Jhâ' rèng la bârâmpa kalè engko' la aberri' nè'mat, aberri' nè'mat, aberri' nè'mat. Ta' ghellem enga'. Dhâddhi èberri'in musibah. Buru ngoca', "Ya Allah, subhanallah." È sèttong sa'at bhâdhân kaulâ apangghi bân orèng majdub, bân orèng majdub. Majdub. Bhâdhân kaulâ toju'. Pas bâdâ orèng ngaterraghi bhiddhâng, ngaterraghi bhiddhâng. Pas bhiddhâng panèka nompa, tar, "Ya Allah," jâ' bân orèng sadhâjâ. Panèka neng è ahli thariqah neng è. "Allah." Pas orèng sè majdub panèka pas aghellâ'. Ke, ke, ke. Aghellâ'. "Anapa sampèyan ma' aghellâ', Kè?" Cè' bhunten kaulâ. "Anapa sampèyan ma' aghellâ', Kè?" "Gara-gara gelas ghâggâr, pas orèng nyebbhut Allah, èkowa." Subhanallah. Panèka coba. Panèka gara-gara gelas ghâggâr gitu, pas orèng nyebbhut Allah, èkowa. Jhâ' saèng ta' sapanèka ta' kèra enga'. Subhanallah. Dhâddhi, cè' husnudzon ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika èberri'in kamusibaan, bân kèng mèlè abâli ka engko'. Bânnè sakèng apa rè kan? Ta' toman apa, ta' toman nga'-enga' sama sakalè ka engko'. Èberri'in kanè'matan, èberri'in rèya, èberri'in rèya, ta' tao. Dhâddhi, subhanallah. Subhanallah, maka husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah ya'tinal faraj, insyaallah dâteng dâ' ka bhâdhân kaulâ kajembhârân malar mandhâr dhuliyâ èparèngè, dâteng dâ' ka bhâdhân kaulâ kajembhârân, dâ' ka tan-tarètan bhâdhân kaulâ, dâ' ka muslimin, muslimat sadhâjâna. Allahumma farajakal qarib, Allahumma farajakal qarib, Allahumma farajakal qarib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab, marji'ul ma'ab.